Eco Green Park Nandu. Nandu dari Amerika Selatan. Musim kawin dari bulan Agustus sampai Januari, betina bertelur antara 6 sampai 10 butir. Blue Crane, bango tong-tong dari sana ya. Rasanya nggak enak. Bango tong-tong nggak enak rasanya. Anyir. Halo. Halo. Bayi kasuari nih. Kasuari dijual telurnya 1 juta lebih ya. Tawarin aku. Ngapain piara kasuari? Bangau. Merak hijau. Ini burung bisa terbang-terbang nih. Ini burung dara di rumah banyak. Ternyata yang Ebe maksud itu yang hidung agung. Oh. Nah, Videoin. Burung apa itu, Ma? Burung apa ya? Ada itunya. Terbangnya gitu doang. Iya, mau kawin itu. Terbangnya gitu doang. Di pacaran itu. Emang kelihatan? Kelihatan. Tuh, gitu doang loncat-loncat. Menari dia, ngerayu pasangannya itu. Loncat-loncat. Apa ada burung ini? Burung dara. Ini nggak terbang juga nih. Terbang dia. Dia telur di situ loh.